Thoubal College ki Maheiroising ngasi eikhoi lairik tamba pammi lairik tamhanbiyu Maheiroising punshi kallu haiduna Thoubal da khollao kaya laoduna khongjang changsinkhre Thoubal Melaground gi Yairipok Lamkhai da changsinkhiba khollao laobagi khongjang adugi matungda Maheiroising aduna Deputy Commissioner Thoubal gi gate faoba khongchat ama chatlaga Deputy Commissioner da memorandum ama pisinkhi ngasi gi khongchat aduda saruk yakhiba Thoubal College ki Maheiroi amana fongdorakpada haukhiba chahi gi May 3 dagi haukhiba tha 13 suraba Erang asina Maheiroising da thengkhang kayarak apanba pikhre Maheiroi hatpa fuba micham miyam hatpa tuppa lepiro iumda mai chaklaga lairik tamduna leithokpa yaraktaba matam adu lakle right to education dagi right to life na henna lusilakle lairik tambagi mahutta khutta khutlai paibagi fibam adu lakle iramdam asida santi pubiraklo eikhoi mahai tamba natana atai amata pamde eikhoi mahai tamba pammi state asida athubada santi puraktuna Maheiroising tangdu leitana mahai tamba fanghanbiyu haiba wafam thamlaki ngasi manipur da thatra dru hena chatharak level lanjida Maheiroi eikhoi ki punchida thenga kya da ayat pa birakpa mahaitam libai khoi da makan khuding mak ayat pa birakpa Maheiroising hatpa chokpa tuppa lepta hengelakpa hojikti Maheiroi eikhoi ki punchida right to education dagi right to life na hena lusilakpa na maram orgada kolom parem liba khutse Maheiroi eikhoi se khulai parak ki tanja de rokle ium mai chak lagal Maheiroi amane haiduna laik pa da leigi matam do hojikti helakle maram aduna eikhoi Maheiroi eikhoi ki apamadi mahaitam makhakne mahaitam se manipur ki lengang na mahaitam hanbiyo kungali ba ichil naw singsiso mahitam liba kaya amasu yauri maram aduna mahitam da makhalam te ayat papi bigano manipur da santipur hanjin mi hanbirago eikhoi lairik tamba pamjai lairik tamba na taba eikhoi makhalam te ki apam le jate lairik tamba haibisida shanti hanjin lakla matungda eikhoi lairik tamba so pamjai shanti hanjin hanbirago misi mina tokpiro chhatra da khut haba chhatra hatpa micham miyam hatpa tokpiraga Maheiroi eikhoi ki punchida ayat pa apalam ta bibitana eikhoi laik tam do pamjai